À voix haute. Arthur Rimbaud. L'orgie parisienne. Oh lâche, la voilà, dégorgée dans les gares, le soleil expia de ses poumons ardents les boulevards qu'un soir comblèrent les barbares. Voilà la cité belle, assise à l'Occident. Allez, on préviendra les reflux d'incendie, voilà les quais, voilà les boulevards, voilà les maisons sur l'azur léger qui s'irradie et qu'un soir la rougeur des bombes étoila. Cachez les palais morts dans des niches de planches, l'ancien jour effaré rafraîchit vos regards. Voici le troupeau roux des tordeuses de hanches. Soyez fous, vous serez drôles et tant hagards. Tas de chiennes en rut, mangeant des cataplasmes, le cri des maisons d'or vous réclame. Volez, mangez, voici la nuit de joie au profond spasme qui descend dans la rue, ô buveurs désolés. Buvez, quand la lumière arrive intense et folle, fouillant à vos côtés les luxes ruisselants, vous n'allez pas baver sans geste, sans parole dans vos verres, les yeux perdus au lointain blanc. Avalez, pour la reine aux fesses cascadantes, écoutez l'action des stupides hoquets, déchirant, écoutez sauter aux nuits ardentes les idiots râleux, vieillards, pantins, laquais, au cœur de saleté, bouches épouvantables, fonctionnez plus fort, bouches de puanteur, un vin pour ces torpeurs ignobles sur ces tables, vos ventres sont fondus de honte, ô vainqueur. Ouvrez votre narine aux superbes nausées, trempez de poison fort les cordes de vos coups, sur vos nuques d'enfant, baissant ses mains croisées, le poète vous dit « Oh lâche, soyez fou !» Parce que vous fouillez le ventre de la femme, vous craignez d'elle encore une convulsion qui crie, asphyxiant votre nichée infâme sur sa poitrine en une horrible pression. Syphilitique fou, roi pantin ventriloque, qu'est-ce que ça peut faire à la putain Paris? Vos âmes et vos corps, vos poisons et vos loques, elle se secouera de vous, hargneux pourri. Et quand vous serez bas, geignant sur vos entrailles, les flancs morts, réclamant votre argent éperdu, la rouge courtisane au sein gros de bataille, loin de votre stupeur, tordra ses poings ardus. Quand tes pieds ont dansé si fort dans les colères, Paris, quand tu reçus tant de coups de couteau, quand tu gis, retenant dans tes prunelles claires un peu de la bonté du fauve renouveau, ô cité douloureuse, ô cité quasi morte, la tête et les deux seins jetés vers l'avenir, ouvrant sur ta pâleur ces milliards de portes, cité que le passé sombre pourrait bénir. Corps remagnétisé pour les énormes peines, tu rebois donc la vie effroyable, tu sens sourdre le flux des vers livides dans tes veines, et sur ton clair amour rôder les doigts glaçants, et ce n'est pas mauvais, tes vers livides ne gêneront pas plus ton souffle de progrès que le strix n'éteignait l'œil des cariatides ou des pleurs d'or astral tombaient des bleus degrés. Quoique ce soit affreux de te revoir couverte ainsi, quoiqu'on n'ait fait jamais d'une cité ulcère plus puant à la nature verte, le poète te dit splendide et ta beauté. L'orage, ta sacrée, suprême poésie, l'immense remuement des forces te secourt, ton œuvre boue, la mort gronde, cité choisie, amasse les strideurs au cœur du clairon sourd, le poète prendra le sanglot des infâmes, la haine des forçats, la clameur des maudits, et ses rayons d'amour flagelleront les femmes, ses strophes bondiront, voilà, voilà, bandits, société, tout est rétabli, les orgies pleurent leur ancien râle aux anciens lupanards, et les gaz en délire, aux murailles rougies, flambent sinistrement vers les azurs blafards.